da dolu. Evet, balıkları görüyorsunuz. Dolduruyor. Aha, kaçtı biri. Kaçsın, sıkıntı yok. Bugün istavriti boğacağız burada. Orada dolu geldi bana. Maşallah, maşallah. Ah. Ben tutuyorum, devam sen. Şerefsiz. Düşsün içeri, düşsün. Taze istavrit. İstediğim bu, işte bu. Çok iyi usta, çok iyi. Vay. En büyükler geliyor artık. Tamam artık. Biz akşam hep büyük yapıyor. Yarın akşama 2 kova almamız lazım. Adam akıllı çıkarsak alırız ya. Çıkarız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Karadeniz'in incisi Kerpe'deyiz. Hava çok güzel. Sabah suyuna geldim. Şu an yalnızım. Levrek için geldim. Levrek için buradayız. İnşallah çok güzel avlar yaparım. Hadi o zaman başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Şu an ikinci dalışımı yaptım. Az önce görüntüsünü çektim ama tam çıktım bilmiyorum. Çok güzel bir eşkina sürüsü geldi. 1 metre kadar görüş var. Birden balıklar gelince çok heyecanlandım. Bir tane balığa kilitlenmiştim. Tam o ara solumdan büyük bir eşkina daha geldi. Ona nişan aldım attım ama nasıl vuramadım ben de anlamadım. Çok iriydi. Yani benim tahminim 2,5-3 kilo civarındaydı. Şimdi ikinci meradayım. Dalışımı yaptım. Şöyle bir haskefalimiz var. Şöyle oldukça iri. Koca kafa. Av devam ediyor. Herkese selamlar. Dalışı bitirdim arkadaşlar çünkü görüş çok kötü. Zaten o büyük eşkinayı kaçırınca biraz böyle dalıştan da düştüm. Eşkinadan sonra haskefal aldım bir tane. Oldukça iri. Karadeniz'in haskefali de çok lezzetli bir balık. Şimdi karnım çok acıktı. Sabahın 6'sından beri ayaktayım. Saat şu an 1. Daha ağzıma lokma koymadım. Şimdi gidip kebap yapacağız.